Велень лемтнеде ули мелем зяро вал ёвтамс. Минек мерсынек кортыть Поваделе, Сабанцеле, Кобале. Просторечиясо велень кортавкссо мезеяк вадря кадык кортыть. А литературной норма сёрмадома кельсэ, монень маряви сёрмадома видестэ, литературной норматнень вешемаст коряс. Тесэ вана мерсынек мон саинь истямо валрисьме. Сонзэ вальмало аштить зярыя трактор ды комбайнат, мерсть Отяжеле велень администрациясо. Ну, Отяжеле валсонть уже ули веле валось. Но сестэ сон эряволи сёрмадомс а истя. Сонзэ вальмало аштить зярыя трактор ды комбайнат, мерсть Отяжвелень администрациясонть. Весе, а мезекс еще Отяжеле ды велень. Или Повадьвеле, Поваделе, те мезе Повадень элезэ или Сабанцеле, Сабанцень, Сабанцесь те веленть ушодыцязо улема. Те мезе Сабанцень элезэ, Сабанцвеле. Те сёрмадомань норматнень коряс монень маряви теема истя. Кортамосо виде, минек мирсек велентень мерить Вишка велине. Но алкуксонь сонзэ лемезэ Вишка Маризь веле, аволь Маризеле. Бути Маризеле минь карматано кортамо, те лиси Маризень элезэ. Ули покш Маризь веле, те литературной алкуксонь лемезэ, Покш Маризь веле. Минь эсь ютксо велесэ свал кортатано истя: минек велесь вишка велине, Покш Маризь велесь покш веле. Но алкуксонь литературной лемтне, алкуксонь лемтне Покш Маризь веле, Вишка Маризь веле. А аволь кода так Сырезь эле. Сырезь эле, те мезе сырезь элесь? Сырезь веле, сырезь ушодыцязо ульнесь. Сырезь веле.